Abaraagoboora omu ntebeekanisa egi n'abo abaraabe baine za guruupu kandi baine omwoga ogu barikwenda kukora okubatunguura. Abarikwenda kushomankura sente ezi barabwirwe okwegyendesereza. The 50 billions should be able to be reflected. Tuyambe abakaikuru, tuyambe abagurusi. Government has put up 50 billion for 5 years. If you start a group that is well managed for 5 years, by end of 5 years it will be a very strong group. Kwonka omuringo gw'okugaba sente ezi, ba CDO nibagira ngu gurimu ebituri. We are making them incur expenses on these filling these forms and what and what and then they come here they are left out because they know out of 31 entities they are only going to choose only 3. Goyera deep in the village amanyire obu oramugambira ngu nibaija kukomamu we tarikuja kwikiriza ngu bakomeremu indeed kigoyera tibakozire ki tibagikomeremu sente zinu obu ziraba nizirotatinga ziti reka tukimanye ngu itwena titusobora kuhebwa omugisa ogu. When they reach here they say this project is not viable so on submission today let's decide the projects we need otherwise than submitting a project and it reaches here and they tell you it's not viable. Yafesi Twori, mukuru w'eby'entunguuka omuri Kyenjojo atabukire ba CDOs na munonga abaremirwe. Obu turakozesa criteria egi, we are likely one twija kudenyinga abantu abaine projects enungi, ekyakabiri hariho aba CDOs bo bari mu byabo eby'okukora group nagamba nibyaho. Prepare them. Let us prepare the people. Elder people are very understanding. Sente ezi n'ez'okuheebwa ba kirinzwa aba omu kwezi kwa mukaaga omwaka ogu. Gashakwa Daniel Bingana.